baru pun ala timbaka laulun tunjukkanlah sinawat dengan kurang si ingat juai de orang lainnya ambil lagi kami timbako elok lagi katakanlah di malam sekarang lewat ketuanan belai terluar iyo kanan sajama lai ko adon lai buah ko lai lo lam latimba jadi lagi doban moto iyo yang jumpa dina ado hasilan ladnan lagi tolaba tauga lagi tambil kanai alad pariu atajara lagi kallan ladape lagi parada itu lagi lagi malam dan sekarang dari soal buka di mahal taki ya kami ranta sekian malah dulu dari topang dan tinggal sebagai pembukaan lah di malam dan sekarang ini eloklah kemana jinan di dalam kolar yosita pada pengajian lah ditantang sembahyang sekarang ibu wakatulan sembahyang kita amalkan delai malam dan siang delai wakailan kutaru ayat delai dan tolan laju kelau sungguh saya dibaga ia patuhilah sembahyang dekat kita lalu suka diakalan nyosingke pikiran lalu kurang dan poin para uang dalai salai tantu hati paham dalam sembahyang kenal kenal hati cari untuk Allah dan orang lain Allah tampu jalan antara jalan lurus lekan ado cetara bantai kiri dan kanan yo tidak Allah bersimpan cepo mampu tantulah mana oh dalai angganlah mampu dalai tantulah lamala bila yo jalan wahai sahabat lagi pun sarato sara dela itu dela jalan dela orang syariah bulan manampu yo tantulah selamat anggan manampu tantulah sasi angga banyaklah dan umat di masona sekarang laika ilil kamu dia lengkanglah lengkang mencari nafas baru ingatnya dari mulut denyo pagi ionanlah sampai patah dari mulut denyo kete ionanlah sampai kata sampai tuh dipandang orang nala putih kapan lo diuntung nala mana laisa kali lada pun kita kapabu benar sembahyang itulah sana bodohnya orang lanyo sangko lanyo tuo iyo katuo mali boja lanyo sangko lanyo kali o dunia lai takamba ayo sakali mojo ajo mala manem balai rosor jokija masih malakwe o tak ada pegadi ulang kalau bukan nalai bare banyak tapi kok tidak aku dekat dengan jodan dan ampo iyo kapan balik pulang di mana iyo wahai saudara hidup manusia lain dengan agama hidup binatang ojo napa susah jo kita Islam dan lala saudaranya ko kita sembahyang waktu dengan limo manusia apa oleh namanya kita boleh dicari ada cino ada bulano kuat nyoma megang agama
kafir. Oh di kau na bulan do hai menyampati dengan atau berhalu Allah kita Islam sudah adalah tentu. Eko pindah sembayang Adil muhla doa katu. Hai manusia Apa diulai namo lajo itu. Lekanya di panamu manulah siaraku Kadalam naraku oleh badan taburu. Tapi maka menjadi lari jawabu Allah pikiri bana wahad sana. Hidup di dunia Allah mengatakan lama, mengatakan saja. Allah yang hidup kira. Allah bersyukur kalau jawabannya Aku sembahyang sekali tidak. Oh itulah orang dan bingung bonga dalam naraku badan tercapai. cuy lagi yang cara tutuna Oh pikiri bana dimasuk sekarang. janji bapu sembahyang Di tahun timur kolah di bulan akan datang. menantikan anak sebelum kadang Menanti minantu saban pula. sementara berjanji Nyawa malaya Ailkan aku nilai badan tapangga. kiri mana wahai saudara Ada pun kasih ambil pakaro. satu-satunya kami banyak Kamu juga sihlah dikala pasoharato. Ladakan duonya kasih katolah saudara Alaika tigonyo kasih kala kapenako. Ladaka ampenya kasih ladaka amal dan iman Aladalai wahai saudaro. Andai dan tulan Kakalai kaharato ladakam dilaka Oh barakah sabintaro nyola makla po di makan. kalau lajopai Tibo lagi rakuangan. Kajian lai Kaharaton putih lagi sana. kalau kasih lai katampe nyonangku Lalaki tampe nyola Lade antah pamano. konjo Kalau nyokasih katolan sahabat Apo bilo kito iyola sampai wapa. Kau makirabat magurung inyo kito bila kau lajo lala. Kita lan kalubang lang Besi telanyo kipo Lagi badan dilahat Lalai kuburang timbul. Lagi kintaman Ika api nyo kasih ladika amal adalah Lagi iman. dalam lagi kubur Kaman jadi kawan. Oh tanyo malaikat anyo de malapihkan. Nanti kiamat nanti datangkan Tuhan Ladalai hari kiamat apo dilo tibo. Hai Amal iman itu lagi sudiro amal iman lah itu lagi sukiro. menjawab lanyakanyo Apo nanti go malapau di desa ninyo de paliaro. Kira mustaqim napo titisanyo Selamat badan masuk Allah kasarugo Kebanyakan umat di zaman kini bala piapana mencari piti tidak dikana hidup ikan mati. Apabila kita lah sampai mati Apabila kita lah sampai mati. Tiga walai saja kapan narang bari. Tiga walai saja Tidak balagi aratunan
nan banyak sangketo nan boleh awak nan payah orang nan boleh sahabatnya kian sakian dia Sekian dahulu dari kami berdua sebagai pembukaan kalilah para tamu membatangkan tapi kamu kotibo Allah dia dua ibarat karajo ibarat langan pacu kudo pacu sabali jadilah tandu sebagai permulaan Iyon padoyo saat nangko maklum adenan denyo kito yo jarang cando iko apalagi di daerah Limawan ku baru kali kini kita kasihko denalai dengan izin Allah lah dapat kita lah matamu muko melalui iyo ay guru kita mako tipu kami onang kasihko di dalam iyo ada acara marapulai yo sekarang aku iya to marapulai desa kare iyo kan jadi hai denyo jo ande lalai tamai ande tapas ya di kelasan nawiyah kelas tigo iyo bagi tunalenyo bana pado iyo denayo saat nangko tarimo iyo kasih banyak iyo denyo suko denalai atas undangan Ilario sana aja sudaro iyo lah matamu denyo bana kita lah ibana tatap muko Iyalah dipandanglah denyo rupo Walah didangayo basuaro denale jo tukang silawat dengan sarato dirin basamu Iyo ne padunan ne omongnya Walu nyurit iyo ne malam nangko Manuri o kapala de barito de panitia de ado ole nyo mungkin anakan yo de malelang Hinggang ayam saban tajako ane naya do basinggang ayam de nasa kadang la kapalo kudo mungkin anado ay nan baku mungkin sa kadang yo roda oto Oi Mario basamo samo iyo ay datang ka lokasi nangko de kita rami de kanabana iyo acara di malam nangko iyo pasta pikul de kairat ba itu panayo de mangato Mari berlomba denyo lomba kita menuju jalan kasarugo ya itu dengan caro de balelang iyo nene sadala sudah iko iyo nan itu lawe jangan dari kami lah nambadu Bakatunan iyo ay panitia Iyo sabanta denyo cako Sungguh pun kawinan kita bantu Ikan dilawinan dihadangnya Sungguh silawat nan diadukan Pembangunan tetap ay jalan dua Maklum yo denan de pondok kita masih di dalam de usaha lagi denyo bana keadaan yo malam nangko atau sebagai panula abala iyo kan jadi denyo juo karena iyo sadaqah itu panula abala denyo juo supaya la denan la denyo bala mai jauh yo denan le dari kita supaya nanti yo rahmat Allah yo datang dengan bertimpo-timpo iyo marilah de kita iyo nambah samo-samo iyo lepas samo bana dengan padu lama-lama nangko di dalam denan la masila wa de
kami sarupo iko. Iyo malam silawati yo inna ado mikro. Nilai kini laba itulah. Laka elonyo. Marukuang iyo lada wakatu kantari bajan lada juwo. Iyo mari nanti bari yo kanda lai nanti ko. Demaan lo malada nyo tito laba tuwo wato laba mudo. Nalaya do anna la unyil lada kalahanyo. Nilai kalau kanda itu lada macam lada rahagamnyo. Kalau kanda nan ko pengajian antara so. Ako kanda iyo denan mudo sansay lada iram masiro. Lain anak tapi adulang goyang kepala. Desa mula di mari lada kanda sana malam nanto. Maklum lada hiburan desilawe kami layado. Hiburan yo labi bowe kapan jago mato na lada mangantu alada supaya na nyo jago. Kini kala anak kini ladi labari juwo. Yang diberi kata anak tuo usah marabo. Mereka lola dengan tuo peko atau pulau lagunyo. Diberikan anak kete na tuo susah lada tarabo. Akara dohna kete rami nyo diari sanjo. Kalau aku kedua balik turun labanya amabuwe angko limo. Jola bangkin nangai yola da iko namonyo. Kalan nyo kana tantulah si amin ambo. Ai pua ami la bilala kupu ma oje la tigo wari da peti la limoribo. Aku ami la bilalang kupu amana pi alati ko wagi dape kota duo buku. Ai pua ami la da bilala la kupu sina jimal mulia babini sabalo jadi nana tuangku. Aku ami la bilalang kupu marantau la katanah janji dape bini la orang kupu. Makano tajujuan sangka dah bahamu. Lain makano tajujuan sangka bahamu. Ketika dena kapiti kau lai kon la ketika dena pagi kudua dena tahu dongka. Makano Tajujuan sangka bahamu makano tajujuan sangka bahamu. Ai pua ami la bilala kupu taraga na la babini ralimau wantu idak katuju. Aku ami bilalang kupu anak pulau bertambah bini tapi nak pulang lawan Tuhanku. Ai pua ami la da bilala kupu tuanku nak babini kira bini nyo banyak kutu. Aku ami bilalang kupu terlampau pemilihan bini tapi bini bagi palsu. Marano Tajujuan sangka bahamu makano la tajujuan sangka bahamu. ira mahiyul lada hiburan untuk anak-anak saja. Yo anak lai yo masih jago. Tapi kalau lah anak-anak itu bana saleronyo. Balai bana lai yo kana yo wainan la mudo. Kini kata lain na mudo aina kami la de banyato. Inalaya lai yo kana bundo la yo kito. Karano iyo na mudo la ye duduk na la de muko. La pasang la dalam hati. Napasa tu dalam dado. Hai manusia hormati ibumu Yang melahirkan adalah membesarkanmu. darah dagingmu dari air nya Jiwa ragamu dari kasih sayangnya Ialah manusia satu-satunya yang menyayang
menyayangimu tanpa ada batasnya. Doa ibumu dikabulkan Tuhan dan kutukannya jadi kenyataan. Ridho ilahi karena ridhonya, murka ilahi karena murkanya. Bila kau sayang pada bebekmu, lebih sayanglah pada ibumu. Alah bila kau patuh pada rajamu, lebih patuhlah pada ibumu. Bila kau takut pada binimu, lebih takutlah pada amakmu. Lah bukannya gunung tempat kau meminta, bukan lautan tempat kau memuja. bukannya dukun tempat kau menghibah, bukan kuburan tempat memohon doa. Tiada keramat yang ampuh di dunia selain dari doa ibumu dua. Hai manusia, hormati amakmu Yang melahirkan dan membesarkanmu. darah dagingmu dari air susunya, jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Dialah manusia satu-satunya yang menyayangimu tanpa ada batasnya. Ridho ilahi karena ridhonya, murka ilahi karena murkanya. Bila kau sayang pada ilmu, lebih sayanglah pada ibumu. Alah bila kau kasih pada binimu, lebih kasihlah pada ibumu. Bukannya gunung tempat kau meminta, bukan lautan tempat kau memuja, bukan kuburan tempat engkau memuntah. bukannya dukun tempat memohon doa. Tiada keramat yang ampuh di dunia Selain dari doa ibumu juga. Iramalah irama iyo itulah bukannya. Nilai Allah kami bayi nanti mungko dan basamu. Oh misalkan nolan sakit ilah kajibari laino duo. Nilai Allah nyoba bayi di hadapan basamu. Lalu laino gitu lah jarang-jarang lah basuh. Jarang-jarang lah basamu. Yola di tampe nangko. Aku lagi hindi limawantu nanti pondok laino nangko. Nala jadi rasunyo. Nalali kati ay kaduo. Ay itu ada nala pambukaan. Bila cukup lah rasunyo. Laba ibarat lah badal lah mungkin lah jauh haram bahanyo. La ibarat balada laba kilo panik lada ta. Kapalitan Allah tibo. Nilai paru laba ciciran la karabini dado. Agapila kapocongan ledo dua selo iko lah gara. Dari kami nana badu. Gara-gara kami lah akhir corito. Gara-gara tukang salawat
disiko. Oh selaya bihna disiko. Jangan dilalau pulang lada ke rumah dago. Kalau nanti nalabaw pulang namu baba, hayo namu halain gua bare. Berang lada baiko. Lada kurang nyonal lo di pondok rundo. Kaji papa menan mati laku jika pala menan kato. Tapi tata laju petitih la panyudahi kato. Kain basah dibawa mandi, sudah mandi dibawa pulang. Amal ibadah dibawa mati. Bini nak kami dilamar orang.